Gepriess séi Gott, o du den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Baarmhäerzegkeet geniert an am Schoss vun denger Léift a Goutheet opgezillt. O Här, esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wohlstand duerch deng Matschgiewegkeet, wahrend all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, des schwéier Laascht ze droen, a befëlg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfëllt an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf an denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen. A looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.